Twi da hapa khe nai. Hai. Yang khe botoi jwk, yang khe bubain jwk. Nahari bi bahano hai solai solai. Solai solai wng tongo. Ang khe nano kwlaio. Eko kol se phaijago ka. Guys, my new vlog. आज मैं आई हूँ। आज मेरा बर्थडे है। I am a birthday girl. और ये मेरी नाना है। नाना? नाना है, हाँ। और ये और? मेरी और एक नाना है। नाना है, बहुत सुंदर है, सिल्की है बाल। और ये बाय मोटमती। और ये बाय मोटमती। O yang, o yang sare nini. Nana, nana. Nini birthday ni decoration khaima phunuk de dodi. Hey, tom tom an an am an am. Eko yang thani. Eko decoration khaika, balloon. Ano ba, ano kasi ko khikla. Atun jani ama. Aya. Membati. Membati. Telemra jara mai puite rang thang rang nang achu. Ka ba din dari ang sumai basa pasin chatia. Ai, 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 upar yang ahong ma hong kathai. O tupi la se kwbangma tang hino tukha. Ang thumnani. Tipe kete lo, amra phone ri kete. Omo. Sare Assamese kok bai sare tam sana muchung. Muk koba aru etu hol mur koba ani ama. Ama lachi ma thing. Sadi na kok bai sadi te. Sadi. আজি মই মানে ত্ৰিপুৰাত আহিছো বাৰ্থডে কৰিবলৈ। আৰু এয়া হ'ল মোৰ নানা, এয়া মানে মোৰ আইতা, এয়া মানে মোৰ মটংগী বাই। আৰু যোনে যোনে ভিডিঅ' চাই আছে, তাৰ নামটো হ'ল বাচুই। Je video tisai. O, je video tisai tamo khe Bachwi hinta. মোৰ বাচুই। তাৰপিছতে মোৰ মাজনী এইখিনিতে বহি আছে। তাৰপিছতে tama sitra abo khaika. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Yapha khorpai de. Hamya bole abo. Ate sikha de, ate sikha. Ate sikha de. Romla. Swkang. Ani nana na ben thaka. Yang nini atong. Baba. Happy birthday. Dada asa iko chari bai de, chari bai de. Angka, angka. Nang ta. Santoro. Apa yang mama basa song sa sidi. Ayo, ma. Bono bo chari di, bono bo chari di. Bono bo chari di. Boda. Bono bo chari di. Atang diba. Yang si. Chari khe, chari khe, chari khe, bono. Yang khe chaya. Aswk joto da chari phai man sa tabok, rawi, rawi bagwi de. Rawi bak di. Bo chaya. Sida hua. Sida karo. Baba la tuma sabdan. Ma sabdan. Ya kaisa ni da. Ai, hing mo khai jina saya. Yang khangra de. Omo miya o to mani sangkhani. Mokha paima balkha. O light ni bagwi tamo jani design no nukya hai. Ang khe keram bwla hinkhe omo hai aswk purse kotor khariya ta. Mwchangya wngo belai kotorma hai wng tongya khe chikon. Bui hai rangchak paima jaya. Rupan phano paima kanwi ma tong kwrwngma. The tongkhe rangchak paina ta chwngbo. Tei naithok sabai tik. Mo khe hai. Phone se se yak sachai thangkha. Mo belai asuda. Nangwi riwi. Yasku rok bo haino lethe pata. Edit tangwi tongmani. Current thang rikha hwnkhe tei khe nor rima le belai se. Amtwi khe mang daily daily kasa sajak ani. Oro bo. Oro bo hamkha ta. Omo khe da bai tanjakmani. Kisa hamkha. Blade, blade bai mamang koi bai jani kasa jaga saimaliya. Nahari guys, ma current thangjak, doga phiyokjak, omo tamsing kamo ha? Borok bwtharo. Borok thoro? Ang nukya khotin, poila nuku. Chengsa buma. Oh. Haiphano ang tini si nukho omo hai khe. Nogo se hamna nai tong kho. Bo bwkrai ri si. Ma ang bwthaiya nwng bwthari. Norok waisa phano nukha sari comment khai guys. Chini dam ni gate khulok rikha tale current phai rikha. Chini oro kera bwsa bo borok jani phaikha aswk saimanya pura. Bwthai rohordi. Hello guys, tini bus tongmani tom tom tukha. Lubia. Hai tamo wngkha samo. Ih, songna se nai tongkha mo. Bazar o mwkhwtwng hai kwcham kwcham hai. Telemura thangmani tini. Kangrang soda tukha 2 kg tok. Chwng. Berma. Berma kom kom se pai tong sio. Chajak ya waisa phano bangkhe ma pet thangbai. Mwkhwtwng hai kwcham kwcham hai simi se. Fridge o dai ribai gana. Ang tam tam tukha phunukgano guys. Eko mo hwnkhe khe plate, plate no ta, plate no hwnai belai hai da ba norok bo ta sini tongo hwnkhe mo hwnkhe ang saimanya jesphano tonwi mantha ang je mokolo nugwi mano ang je naithokjakmani omono pai tubukha hinma kok se. Omo hwnkhe bati, bati bo charta tubujak. Hwnkhe manwi khe kwbangma, pura kwbangma. Nwng bo painani bo paiya, omo hai se wngwi thango do. Aswk kwbangma wng tongo bwla hwnkhe, omo hwnkhe Telemura ni ta. Norok je paina muchungnai pai phai mano. Tabuk trending o choli tongo Telemura o omo. Phai pai phai baidi joto dogano no 20 taka, 20 taka khe manwi tongo joto manwi omo kaisa 20 taka do. Kaisa 20 taka hwnkhe ang khe oro thangwi mobo nao, mobo nao wngkha do, hwnkhe ekdom kwbangma wng thangkha ang manwi namani. Hwnkhe kwbangma wng thang phano pore o teisa khai kai phaikha ta ang, mane kisa bisi nangsukya manwi no hwnkhe khe kabui phaikha ta. Hwnkhe jotono naidi kainwi, kainwi, kainwi keba kaitham o tei khe tubukha ta ang hwnkhe khe. Hwnkhe plate rok kwbangma no tei omo hai o thaichung ang je phunukmani omo hai rok kwbangma no tongo ekdom kisa kubun design rok tongo norok je paina muchungnai pai phaidi. Biyang biyang omo hai khe phalwi tongo saimanya. Tobo Telemura o hwnkhe omotwi khe phalwi tongo ta. Agi o je normal omo hai je bucket rok omotwi rok phalya da ba omo hai dogano sudu se tabuk hwnkhe 20 taka bai phalwi paisio. Mane 20 taka khe phalnai se dogan ri tongbai khe ba bini dogano buibo painai wngsinai bwle dam kwbang ole borok paisinai ba hai ba dam komo no painai ta. Hwnkhe o khum kaijaknai top hwnkhe ang duita nama se, hwnkhe ekjon tabuk khum bo mane kaijaknai kwrwi bwla ani. Bo paijakya kho hwnkhe kaisa no twi phaigra kalta hwnkhe omo 20 taka bai hwnkhe chaya de bangkhe chajakha. Jotono 20 taka, kaisa 20 taka, eko omorok jotono 20 taka. Kubuni dogano hwnkhe omswk se 60 taka hinwi tongo, omo tei o mwkhwtwng dajaknai manwi ta. Omswk se 60 taka hinwi tongo khe 20 taka da lab na 60 taka. O 20 taka no hamjak sinai bwlasa bui. O khwtwng hwnkhe to ang ani khwtwng kosom bai kuphur colour kwrwi kha hinwi ri subjaknai. Hwnkhe kwrwi kha hinwi tak bui ri rok subnai ri kosom rok rwphaikha hwnkhe khwtwng kosom se kwrwi kha bwla. Abagwi twi phaikha ta bazar o thangtwi hwnkhe chwng khorcho khaina thangtwi akon twi hinwi thangmani ta. Total ang tubukha 340 taka ni tubukha ta omorok. Yang o hwnkhe tok bahan kisa twmmani bazar o thangkha bwla ang phungo tini phungo hwnkhe oro khasiya o bazar wngo. Hwnkhe oro o thangwi bazar hati rok khai phaiya khwnwi hwnkhe omo hwnkhe to bo songkamo khe helemwi yakhwnwi tongsokha bwla hwnkhe bwtwi chana hinwi sakha ta hwnkhe yang khe tok bahan ang swkang thogo alu bai oko tamo sanai tok bahan simi no riwi swtwi rok riya swkang kunu phano riya som simi riwi songwi tongmani ta swkang ma phunmani hwnkhe aboni pore khe eko mosola rok akon rok riwi ribaikha ta thoksuka guys. Chehra naikhe thokya hai haida haiphano thokha. Hwnkhe next vlog o norok bai malai sinai do. Bye bye.